Siang kawan, ini saya secara alami menemukan obat untuk penanganan batuk dengan 3 bahan. Yang pertama madu, garam, sama air panas. Caranya bagaimana? Kita ambil gelas, madu dikasihkan gelas. Setelah dikasihkan gelas, dikasih garam sedikit, dituangin banyu air panas, dan sehingga nanti setelah itu diaduk. Setelah diaduk, kita minum. Saya yakin batuk Anda, batuk kawan-kawan pasti sembuh dalam sekali minum. Nanti kalau 1 kali minum itu belum sembuh, coba sekali lagi, 1 hari sekali, dipastikan pasti sembuh. Obatnya herbal. Mungkin hanya ini kawan-kawan yang bisa saya sampaikan. Jangan lupa like, subscribe, dan komennya. Saya tunggu. Salam sehat, salam wase.